Pasuta imahna sagiri-giri Arjuna Brahmasena ya ialah sama. Ya kalau nggak salah ini teh utana Lasamar Kakang Bratasena ya. Dia ini teh utang sangar, utang angker, makanya kelihatannya sepi begini. Asalnya itu tidur dekat. Binatang apa itu yang celek cekek? Oh cacing? Ya, dia mah kijing mah temennya itu yang bunyinya plar kata. Wis, ini di YouTube goblok. Putus, berputus. Gitu. Iya. Mundurin, mundur. Nanti Kakang Bratasenanya ngebuka duluan. Takutnya nanti terjadi apa-apa. Penguasa yang ada di alas samar. Jin Buta Denawa para jajamin. Aku Bratasena mohon izin bakal ngebabat ini hutan alas samar, setuju atau syukur. Enggak setuju bakal dibabat pada diri aku alas samar pada Bratasena. Pasewakan busana maneka warna serba kapus pinten miang pajerah ing sarwa rukma miang pajerah ing sarwa rukma ya sarwa rukma. Darona Rama Guru, bagaimana keadaan Rama Wiku? Sehat Rama Wiku? Karena doa dari Anggir Sinuhun Prabu keadaan Rama Wiku sehat tak kurang suatu apapun Anggir. Dan gak biasa-biasanya Anggir teh memanggil Wiku Darona secara mendadak seperti ini. Tiap-tiap gitu juga meren ada hal yang penting. Coba. Sabar dulu Rama Wiku. Kakang Adipati sehat kakang. Seperti halnya Rama Wiku keadaan Adipati karena juga sehat tak kurang suatu apapun Rai Prabu. Dan mudah-mudahan Rai Prabu juga selalu dalam keadaan sehat tak kurang suatu apapun. Iya, terima kasih Kakang Adipati. Juga adik kakang Dursasana sehat. Eka dan Dursasana sehat tak kurang suatu apapun. Eka kakang Prabu, mudah-mudahan kakang Prabu selalu dalam keadaan sehat. Ya baiklah, rasa terima kasih kita pada Yang Maha Kuasa dan sebab semuanya yang hadir ini di istana negara Astina teh sehat. Dan makanya dikumpulkan pada diri kewasubungan ada hal penting. Perjanjian kita pada para Pandawa bakal menyerahkan negara Amarta setelah bisa menjalankan hukuman. Ramawiku sedangkan menurut perhitungan aku bukan tibang sekarang, dari kemarin itu teh udah habis masa hukuman para Pandawa. Besok atau lusa pasti bakal ada yang datang ini ke istana negara Astina. Utusan para Pandawa meminta haknya, yaitu negara Amarta. Bagaimana menurut Ramawiku, umpama nanti datang utusan dari Pandawa, apa harus kita serahkan negara Amarta pada para Pandawa? Ramawiku Angger Sinuhun Prabu Raja Agung Negara Astina Angger. Rasa Ramawiku daruna kebangetan akal kita pendek kalau sampai kejadian negara Amarta yang udah kita kuasai kita serahin lagi pada para Pandawa. Jangan lagi sifatnya tidak harta benda, nyawa kita pertaruhkan, jangan kita kasih hidup di negara Amarta pada para Pandawa. Ontong, ontong, jangan, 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 jangan. Ya pan itu teh janji kita Ramawiku, janji mangger tiap-tiap ada janji juga emang kudu dilanggar. Tong boros sifatnya janji kita pemimpin, pan kadang-kadang janji pacar juga sama pacar banyakan bohong. Masa kita kudu kalah tibang sama Pandawa 5 yang tibang 5 orang, pan kita teh negara. Harta banyak di kita, pasukan banyak di kita. Umpama nanti para Pandawa 5 nuntut, udah aja kita matiin, matiin, matiin. Menurut Kakang Adipati karena Kakang hampir-hampir nanti malam-malam. Hah? Sebagai pemimpin tentu kita harus menjadi contoh buat bawahan kita, contoh buat rakyat kita. Umpama omongan kita nggak bisa dipercaya, bagaimana nanti rakyat kita memandang kita? Tentu kita nggak bakal dihargai pada masyarakat negara. Lagi yang namanya hidup, baik kita jangan mikirin hidup hidupnya aja. Suatu saat kita bakal ketemu sama mati, matinya manusia bakal kita pertanggungjawabkan segala amal perbuatan kita di hadapan Yang Maha Kuasa. Kalau kata pulung dia jangan serakah-serakah. Yang namanya hidup serakah mah udah banyak kejadian, udah banyak contoh ada yang gara-gara hidup serakah rumah bener-bener kuat pada meletak. Gara-gara hidup serakah. Punya kendaraan bagus boleh serakah, kuat itu teh kendaraan hancur di mana-mana. Nggak hancur tabrakan juga ada yang nyolong. Tah. serakah-serakah. Namanya hidup kebahagiaan kita jangan cuma kita pikirin buat keluarga kita sendiri, tapi buat orang lain. Kita kasih kebahagiaan orang lain, tentu kita juga bakal lebih bahagia lagi. Jadi menurut Kakang Adipati, karena sesuai janji kita kasih. Bagaimana menurut adik Kakang Nur Sesana? Benar kata Ramawi Kudarona Kakang Prabu. Kalau bisa jangan kita serahin negara Amarta. Umpama ada tuntutan dari Pandawa 5, nyawa bakal kita pertaruhkan. Masa kita kudu kalah tibang Pandawa 5? Berani datang ke negara Astina, sama aja dia mau nganterin nyawa. Kakang Prabu, Kakang, serahkan pada Dursasana. Nanti Dursasana yang bakal menjaga Pandawa. Kakang, jadi masing-masing yang ngasih usul jangan kita serahkan ini teh negara Amarta pada Pandawa 5. Entong, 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 entong. Nyari duit memang parah. Nyari pantat basah juga pak. Besoknya ngegebol masa? Gebol saja. Sedang mengadakan musyawarah sampainya Arjuna Satria Panengah Pandawa di hadapan Prabu Duryudana. Kakang Prabu Ramawiku, kaula Arjuna Satria Panengah Pandawa mohon menghadap di hadapan Kakang Prabu. Ajak, ajak, ajak. Arjuna suaranya ya man. Ah, Jawa, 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 Jawa. Belum bisa mah jangan dikasih masuk. Boro-boro sifatnya ada Arjuna, apa nggak ada Arjuna juga kita ini udah nggak pada muat. Pantat kita juga udah pada basah. Dah. Barang udah pada jadi satu barang. Barang siapa yang udah pada layu? Oh saman? Saman mah nggak kehujanan, emang udah layu. Masuk Arjuna Satria Panengah Pandawa. Arjuna ke istana negara tanpa basa-basi, tanpa ditanya langsung bubar. Yang lagi rapat atas perintah Wikudara supaya jangan ada masalah. Udah tiga lagi, udah tiga. Duryudana mundur. Kita juga mundur meninggal. Dursasana juga mundur meninggalkan Arjuna. Wiku Daruna juga mundur sehingga lapan kubang kedatangan Arjuna. Bocah-bocah. Citra Yuda, Citra Gada, Citra Wirya, Arjuna ada di Pendopo Negara Hastinapura. Usir, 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 usir. Serang, serang, tangkap kampung liung buaya mangga. Panini teh hujan ramah. Apa lagi nyari duit? Berantem main akan hujan-hujan. Rada angkat ongkok. Kurang ajar bener. Datangnya Arjuna ke pendopo Negara Astina lagi rapat penting. Satu juga gak ada yang ada ini di tempat rapat, semuanya bubar. Seolah-olah Arjuna teh seperti binatang yang najis, binatang yang menjijikkan. Baik, kalau gitu para Kurawa sama aja mau nyari gara-gara pada Arjuna. Hah? Jangan lagi sifatnya yang muda. Kalaupun yang tua, jangan lagi sifatnya yang bodoh, yang pintar ada di negara Astina. Yang ngerasa jadi laki-laki kuat. Hadapin Arjuna Satria Panengah Pandawa. Jangan lagi sifatnya Arjuna kalah, kalipun seri Arjuna minta dikubur hidup-hidup ini di negara Astina. Arjuna mengeluarkan kata tantangan pada para Kurawa, kaget para sesepuh petinggi negara Astina, termasuk Iwa Semar Badranaya juga Dawala juga rasa kaget mendengar Arjuna yang lagi nantang-nantangin para Kurawa. Udah, saya Pak, ada juragan kita, udah. Mana Pak? Itu. Sumpah, ayo langsung kita samain juragan kita, kasihan bener kelihatan. Kakang Semar, maafin saya kakak. Juragan, masih kenal saya udah juragan. Dawala, apa kabar? Baik juragan. Juragan di Pati Arjuna kelihatannya kurung karena lupa banyak pikiran. Semar mah kelebihan 2 kilo. Kebanyakan lebihnya. Itunya mah wajarnya, namanya kita hidup di dunia melagi sehat menurutin emosi. Boro-boro yang sehat apa nurutin emosi mah, yang sakit juga ama ambek rada gampang. Hah? Ya apalagi Pak kalau lagi hujan-hujan begini pengen kagak dibagi ke lapak udah gede bener. Kita matiin. Buat pintunya habis ditendang. Iya. Buat termosnya habis dibanting. Lagi nurutin emosi. Ada apa juragan? Kelihatan badan juragan teh rada buruk ini. Rada hiteman, ongko karang mah cuman kelihatannya bokok ini juragan. Yang bokok masih aja. Kirain juragan. Makanya hidup di dunia mah juragan banyak hiburan, banyak keluar kita. Kalau kita sering keluar, ya aturan kita pusing, jadi nggak pusing. Kan kalau di rumah mah kita pikiran tehnya enggak, jadi pada ada, ya man. Iya, ambek doang bakul. Lagi gawean kagak, kerjaan tidur makan tidur makan. Dewek mahnya bocah kalau kita tiba tidur makan yang biasanya nggak galak ya jadi galak ke laki. Berut beong kok dia mah. Hah? Jadi berengut bae jadinya. Ya, apalagi sekarang nih acara malam ini disiarin biar hujan begini juga tetap disiarin oleh Radio Irma. Itu Pak Haji masih ada, Pak. Masih ada, dia masih setia. Nanti malam minggu besok kita setel. Radio Suara Mustika juga. Channel YouTube Kembang Eceng juga. Umpama kita pengen ngedengerin malam ini kita lagi disebut-sebut sinden, kita setel aja YouTube Kembang Eceng, kita setel aja nanti malam minggu radio. Duh. Bari merem melek kita dicanyin ulah jong-jong teuing padang sur anu batur. Brolok. Jatuh dari balik. Kalinya. Lah iya, hidup memang kudu banyak hiburan. Begini sih man, kalau kata kita man, yang namanya hidup di alam dunia apa ada nggak ngopi, nggak ngerokok, nggak nyawer, nggak kondangan. Kadang-kadang tiba beras lenter ya nggak kebeli. Lah rezeki mah dari sononya udah ada yang ngatur, Gusti yang Maha Kuasa. Yang penting kita berusaha. Sebab apa? Syariatnya dari diri kita, kita kudu usaha, kudu nyari. Hakikatnya mah tetap kita selain namanya Maha Kuasa. Salah giliran kue ge kompak. Kompak bagian hujan ge. Bukannya kue yang Maha Kuasa. Tadi ada wajib sore-sore di bangkuas. Di piring doang, bungkusnya mau kagak ada, tentu wajib pada kagak ada. Iya kan ini dimakan sama bungkus-bungkusnya. Tadi mah ada mah. Biasanya kan asal makan wajib kan kertasnya mah ada. Biasanya kalau makan wajib kertasnya mah ada. Lah ini mau masak kertasnya kagak ada. Jadi wajib kagak, kertas kagak, kita mau kertas. Jadi bingung kita deh. Yang namanya usaha mah gitunya mah boleh. Orang lagi ngindarin hujan. Kalau ingat si sama mah boro-boro kue apa memang sayur semur daging kambing ini dikantongin, makanya kantongnya basah. Bagus. Orang kantongin semur daging. Makanya kalau kemana-mana dia mah suka dilarang nih. Semut mulu. Tuh. Yang orang pantatnya bau daging. Ya, buat para penggemar Radio Irma, buat para penggemar Radio Suara Mustika, buat para penggemar Radio SGC, Radio Cisaak Jaya, Iman. Iya tuh. Yang ada di mana aja, semoga selalu terhibur iman. Iya, kita dengerin radio, semoga tetap jaya di udara. Juga para penggemar YouTube Tembang Eceng, jangan lupa nanti kita saut rock. Iya, internet. Iya, kayak Sebreket. Zaman teknologi canggih, sekarang mah nggak perlu direkam, nggak perlu beli kaset. Ya kagak, udah aja ya pada jajan gitu. Iya. YouTube. Sajen gua dimakanin itu mah. Bekakaknya mah jangan, bekakaknya mah. Tuh. Buat besok latihan. Jangan dimakanin mah, buat besok latihan. Bapak modal tuh lah. Hah? Modal. Ah, enggak, ini mah enggak mau bermodal. Alhamdulillah besok kita main di rumah 1 jam doang buat acara apa man yang nanti bakalnya disetel virtual dalam rangka Hari Wayang Nasional. Alhamdulillah wayang kulit Betawi kita yang dipercaya. Edi, acara mah mendingan yang kalau kata kita mendingan yang begitu di bangsa jengget bangsa 15. Oh, 15 nama tadi 15. 15. Udah. Comberan ukur. Buset, ini 15 sama comberan. Coba Pak tanya juragan kita tanya. Rada kangen juga itu. Aduh, anak juragan sinuhun juragan. Ada apa juragan? Makanya datang ini ke negara Astina. Kakang Semar dengar juragan nantangin orang-orang Astina tong sifat yang muda, yang tua, yang bodoh, yang pinter. Pasti ada masalah gede juragan. Kakang Semar, ada apa juragan? Ya coba pikir jauh saya dari pertapaan Gunung Sapter nggak sampainya ini di istana negara Amarta teh tujuannya mau musyawarah. Datangnya Arjuna lagi rapat, segitu pentingnya, segitu gedenya rapat. Tapi begitu Arjuna datang semuanya bubar, semuanya mundur meninggalkan Arjuna. Arjuna bukan dianggap manusia, tapi Arjuna dianggap lebih daripada binatang yang paling hina. Kakang Semar, rasa Arjuna satria penengah Pandawa lebih baik mati Arjuna ini di negara Astina daripada hidup terhina. Arjuna teh bukan meminta usaha di negara Astina, tapi Arjuna meminta negara Amarta yang tadinya milik para Pandawa. Rasa Arjuna siapapun yang menjadi penghalang, siapapun yang jadi pengganggu Arjuna gak bakal dipandang, bakal dilawan pada diri kaulah. Astagfirullahaladzim. Boro-boro juragan atau kalau begitu masa juga sakit, juragan sakit itu di sini dalam hati. Juragan jangan takut, saya ada di belakang juragan kalau gitu. Serang. Siapa aja yang jadi pengganggu juragan ini di negara Amarta, tangkap, matiin. Takbir, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Walillah. Udah bakal udah ngomong teh begitu. Duduk. begitu Kakang Semar juga bakal dukung juragan. Mana tangan kanan juragan? Ada Kakang Semar mau diisi pada ajian Praja Wiltama yang kalau megang orang bisa nyetrum lebih daripada 1000 volt. Nggak atuh Kakang Semar ini hamba nyengkiri. Ada Kakang Semar mau diisi pada beraja musti tong boros sifatnya manusia. Puhun juragan jangan lagi dipukul, diusap bongkoknya daun ini bakal jadi nyala. Mangga atuh Kakang, terima kasih. Haba bun-bunan ada mau diisi pada beraja wilamatan supaya juragan teh terang hati, diisi pada pengabaran pemepas pembungkam kuku bayu boro-boro sifatnya dipukul orang dipelototin sama juragan kuat lemes hilang dia punya tenaga. Terima kasih Kakang Semar. Haba. Ayo maju terus, maju. Pantat. Lagi-lagi kata gua kali mau ngudain pantat. Banyak bener kan ilmunya dah. Juragan kaki, juragan mana kaki? Kaki. Ada ini udah injek tai ayam juragan. Si udah. Meleng, gue belum jalan ya. Saya mau isi sama ajian Raja Gejruk. Biasanya kita kenain kaki. Boro-boro sifatnya ada jadi aspal di sawah kalau emang habis hujan. Kalau juragan gejruk kagak nyeblok kaki juragan, sebut nama saya. Wah. Kantong mana kantong? Kantong. Ada ini plastik, terplastik. Buntel. Sebab biasanya kalau nggak ada plastik kurang, tapi buat besok di kantor boeng. Kita bari ngobrol, bari makan di haji. Udah si banyak bercanda di doa sama saya juragan. Sebut nama saya 1000 kali. Kulhu 2000 kali. Salawat Nabi 100 kali. Sahadat 200 kali. Nanti ada kemajuan kau. Oh, coba. Tangkap Arjuna Tama. Saya siap Rama. Ayo Arjuna tahan, aku punya pengebisan. Malih aku juga mau tahu dari mana. Gada Citrawirya Ape Aswatama Macan Astina Bantengnya Astina. Nggak ada kekuatan lawan Arjuna mah. Kalau dia lawan tenaga mah ya rasa we kudarona nggak bakal ada kekuatan. Ini mau dilawan sama akal aja mah. Oh, akalnya. Ukal, ekol, jengkol ada musimnya. Kalau akal bapak nggak ada musimnya. Iya. Habis makan, Pak. Hah? Banyak namanya akal mah kita kelaparan, akal banyak, duit banyak, akal lebih banyak lagi. Apalagi punya demenan. Lagi kalau udah punya demenan mah akal udah sebakul. Segala pura-pura mancing lah. Macul lah ke kebun, mampir dulu. Lu mancing ini 2 hari nggak balik, ikan nggak dapat. Kayak ada katanya mau ngontrol kayu lah. Segala mau ngeliat kayu lah. Kalau kayu lah sebab besok mau ditebang, karena malam ini kudu dilihat. Lu masa ngeliat kayu malam-malam? Hah? Akalnya emang banyak. Tukang pisang lah segala mau ngeliat pisang lah. Masa jam 11 malam ngeliat pisang? Boleh yang ngajarin. Lah pisang apaan 11 malam kalau iuran di kebun pengen dicatok ulang. Pisang malam-malam ya. Segala ngukur lah. Ngukur apa? Bawa ukuran kagak apa kagak, pulang mau pergi dari sore, pulang udah mau hampir siang. Itunya mah bukan orang sini, orang mana-mana. Nah, kalau teman perempuan lagunya banyak. Orang sana mah, orang Bojong Menteng yang punya sekolahan bispor. Iya. Kadang-kadang segala mau nyari menyan lah, mau apalah, 2 malam, tahu-taunya tiba mau nikah. Di rumah percaya aja. Hah? Yang di rumah percaya aja. Iya. Segala alasan mau dipanggil ini kita sama guru, guru lah dijelek-jelekin supaya pergi sama bini diizinin. Katanya mau ke rumah haji, ini mau ke rumah haji. Pergi haji jam 8, balik udah 4:30. Nggak haji lah. Hah? Gitunya mama. Kadang-kadang lelaki bisa banyak lagu, bisa banyak laga, jangan nyalain laki kita katanya mata keranjang, kita jadi bini kudu introspeksi kira-kira udah bener apa belum kita ngelayaninnya. Sebab yang namanya perempuan diibaratkan perhiasan, perhiasan. Nah, ini mah bagaimana laki mau betah di rumah, bini boro-boro sifatnya dandan yang rapi, kadang-kadang mandi kita nggak mau tidur sama laki. Apalagi kalau habis ngegebot ya. Mana habis ngegebot? Utang udah pada belum? Kan emang utang udah pada kendor sambungan mulu. Buat ngadepin laki. Gimana? Iya, bagaimana laki kagak mungkin. Sekalinya pakai bedak minak puyuh. Puyuh. Boleh ngeruak itu ya. Bedak talak. Bedak talak. Dah. Angel. Prabu Duryudana Raja Agung Negara Astina. Kudu angger yang ngadepin ini Arjuna maupun Sasena. Ramawiku. Sekarang mah begini aja Angger, seolah-olah. Nah itu orang ini tuh kayak nu sayur soun. Yang nyebut soun kudu diangetin. Sama daging kambing. Suka Acep itu. Maksud Ramawiku darona seolah-olah kita ngeleh. Kita mau menyerahkan negara Amata juga sekaligus ini negara Astina kita serahin sama Pandawa, kan kita minta penggantinya. Ya umpama nantinya bisa nyari penggantinya, penggantinya buat tempat kita tinggal kudu kita nyentuhin. Di perbatasan negara Wirata ada hutan yang pengangker-angkernya hutan yang disebut hutan alas hamar. Bilangin Pandawa bisa ngebabat hutan alas hamar, siang kita pindah. Malam alas hamar di Kejatulan, malam bagian kita pindah. Malam-malam ge. Itu memangnya hutan alas hamar bagaimana menurut Ramawiku Darona? Umpama Pandawa mau ngebabat hutan alas hamar, sama aja dia nyari mati. Sebab hutan alas hamar manggil kadang-kadang gagah, juragah, jurengget. Begitu baru masuk aja, ya udah lemes. Lemes. Alas hamar. Hamar tuh. Saking manjurnya. Lagi rumputnya gue beda deh mah. Rumputnya gue beda. Beda. Apa man rumputnya? Lah, rumputnya hitam nih mah. Orang-orang hijau hitam. Rumput alas hamar. Lah iya orang manjur. Hitam. Hitam dia mah. Saking apa panas mur. Iya. Nah. Apa dia mah? Rumputnya kepadaan apa pada nilep? Pada rintik rumput. Asal baru masuk juga datang ya. Dan alas hamar mah. Hamar tuh. Siapa yang nyebut ngapa? Nah, itu lagi di belakang kok. Ya, kita. Sebetulnya melayangnya mah nggak rame, cuman kalau dia pulang ya hujan. Ingin rame nggak rame, ingin mual pulang. Bagus hujan, kalau nggak hujan udah habis ini. Boro-boronya nonton ini mah panjang, kayaknya melengkung-melengkung. Yang nekuk-nekuk. Coba emang kalau nekuk resep apa kita ngeliatnya? Leboro-boro senggak nekuk. Panggilin ah, boeng ada boeng. Boleh? Sebab yang nggak nyautin pasti nekuk. Sama? Tirta yang dari Bandung. Tuh, ini orang Sunda tadi yang oyo. Oyo ya. Email. Ya, berarti nengkuk. Dia lagi mikirin sarapan. Ami? Enggak melengkung dia mah kedinginan. Alhamdulillah malam ini mesin den ada 4. Panjang. Ada berapa lu? Hampir 50. Ada 25 kali 200. Berarti wayang ini kudu 8 juta mah dicadangin ya mah. Kalau di sana udah bolak-balik aja mau ngebayar. Ya mudah-mudahan bingung. Berdoa mudah-mudahan keluarga Bapak Haji Sanim biar pada sehat. Soal duit mah bisa dibilang nomor 2. Yang penting kita bisa kumpul. Yang penting kita pada berkah, kesunainya usaha kita pada lancar. Jadi covid buru-buru pada bagi. Gimana? Ya gitunya mah biar katanya teman banyak ya. Tiba 70.000 mah dapat. Ya. Gak apa-apa, emang sama siapa sih? Emang sama siapa sih? Lagi ada yang ribut 70 katanya buat apa? Pakai salah. Siapa yang nyebut buat apa? Cara yang gak laku tiba dari sore melengkung di bawah. Itu mah katanya taruh 35. Tembok tadi mah gua nyusil teh. Orang gua makan ngomongnya langka dia dari zaman punya demenan orang Cikeas nih. Oh, ini si Awi. Ya udah modern sekarang mah. Si Awi Serata Tili. Emang udah kagak ada. Ya, udah meninggal. Makanya udah mati orang kebangetan, bawa mah kebangetan gagah. Orang dibuntang banting. Jadi ini ngomongin aparat, ngomongin simbol. Enggak mengolong sama bini ongkos. Maksud Ramawiku Darona, anggap aja umpama dia mau nebang hutan ala samar, ngebabat ala samar, dia tiba nyari mati. Lu dibacain ala samar mangger, nyamuknya aja sama mobil bis yang ada di sini masih gedean nyamuk di ala samar. Nyamuk. Angger kena kecoa. Ya paling yang kagak kenal mah itu doang, dia mah tunggeng. Kenal Ramawiku. Nah, kecoa yang ada di sini sama kebo yang ada di ala samar masih gedean kebo. Benar itu Pak. Namanya kehujanan. Kita nyayur sop kecoa. Kecoa sama kebo masih gedean kecoa angger di ala samar. Angger kenal kijing. Ini nih kijing rada susah nih. Kijing apaan Ramawiku? Itu yang ada di rawa-rawa dulu mah. Yang asal kaki kita atau tangan kita mamak-mamak ada. Asal kita pegang jengil. Kalau Angger emang belum pernah lihat kijing, nanya aja sama Ami. Ami mah kenal sama kijing sebab di sana mah masih banyak rawa. Masih ada kali. Masih ada kali. Asal kita tanya kijing yang bagaimana? Anu kaos kilo. Iya. Sudah. Masa kijing kaos kilo. Jadi saya datang menemui Arjuna maupun Bratasena pura-pura menyerah Ramawiku. Iya kan? Mangga tuh kalau gitu permisi. Rama. Gimana Kakang Prabu? Ya kakang nyerah biar tong sifatnya negara Amarta negara Astina kakang serahkan di YouTube enggak. Cuman kalau bisa sebelum kakang bersama para Kurawa meninggalkan negara Amarta, cariin dulu tempat pindahnya. Asal tempat pindahnya udah ada, jangan lagi sifatnya siang malam kakang berangkat. Yang bener kakang Prabu, ya kakang gak bakal ingkar janji. Cuman kakang minta supaya ala samar yang menjadi tempat pindahnya kakang Prabu. Ya baiklah, kalau gitu sekarang juga saya berangkat menuju ala samar. Saya buat terang itu ala samar. Mangga Raiman. Cuman begini, umpama nanti ingkar janji ini udah gak mau musyawarah lagi, Kurawa bakal dipateni semuanya pada diri Bratasena. Ya percaya pada diri kakang ini. Mengaku kakang kalau permisi mari. Kakang Bratasena, kita menuju Alasamar. Kita buat terang sekarang juga Alasamar. Bagaimana dengan keluarga kita? Tidak usah kita minta izin, langsung aja kita ke Alasamar. Siap, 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 siap. Awas kalau terjadi, hei. Doanya di kota Bandung, doanya di kota Bandung. Bunda negara Astina, kita ceritakan sampainya Arjuna maupun Bratasena di Alasamar. Inilah Alasamar, hutan yang angker, hutan yang sangat. Ini alasan balik, jangan rasa takut, tenang, dan percaya pada Yang Maha Kuasa.